Kompañia Heineken atribui sertifikadu ba formadu na'in 20 kona-ba sistema ai-han seguru iha nivel nasionál hanesan prémiu atu reforsa kontrolu organizasaun iha seguransa ai-han ninian. Atribuisaun sertifikadu husi Kompañia Heineken formadu 20 realiza iha salaun Hera Dili, sesta-feira, loron 31 fulan Marsu tinan 2023. Apresiasaun ho sertifikadu ne'e atu hametin sistema ai-han seguru iha nivel nasionál no reforsa organizasaun nian kontrolu iha seguransa ai-han. Manajer Heineken, Lígia hateten, sertifikadu ne'e hanesan apresiasaun servisu durante ne'e atu suporta prosesu ai-han seguru. Sertifikadu ida-ne'e hanesan ami iha Heineken ne'e ami bolu reward and recognition. Katak ita fó koñesimentu, no mós apresia ita-nia kolega sira-nia servisu durante ne'e, no mós ita suporta ba iha prosesu produsaun nian. No mós suporta mós ba iha atu aplika sistema jestaun ai-han seguru ne'e rasik. Depois, kona-ba nia validade, sertifikadu ne'e la iha validade. Tanba sertifikadu ida-ne'e hanesan bukti ka evidénsia ida katak sira tuir tiha ona treinamentu kona-ba ISO 22018, kona-ba sistema jestaun ai-han seguru no mós treinamentu ba internal auditor. Tanba iha sistema ISO ne'e rasik, ita iha internal, audit internal, ne'ebé mak ita tenke hala'o. Entaun, ida-ne'e hanesan ami-nia apresiasaun ba ami-nia kolega sira hotu tanba sira preenxe ona kritéria atu bele sai internal audit no mós kompleta ona sira-nia treinamentu iha sistema ida-ne'e. No mós sertifikadu ne'e la'ós husi ami, maibé ida-ne'e husi third party, husi organizasaun ida ne'ebé mak sira fó sertifikadu ba ami. Tanba sertifikadu ne'e bazeia ba sira-nia valór, no mós bainhira sira kompleta ona training refere. Ho estandarte no sistema ISO asegura ai-han seguru ba konsumidór sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.